Nha mãe, nha mãe, eu acordei. Nha mãe, nha mãe, de que mundo ta papia? Ami nho Santa Amaro mandam pa N ben fase vídeo pa N da konselho pa N tenta pô mundu algen pa para. Mas si bu ka obi konselho bu ta odja. Mosinhu, si N fla nhos ma nos afrikanu ma nos é un rasa ki ka nos é un rasa sabi da tudu sertu. Nos é un rasa bunitu bazofu. Xa-m papia di nha téra. Nos kauverdianu nos é un rasa bunitu bazofu ta rabenta Zé Kariau pa tudu ku ladera. Nos é un rasa sabi da sertu pa nu uni. Ma nos é un rasa más pior ki masa koka. Nos é un rasa más pior ki kobra ta mata nbrasadu. Mosinha, nos é kapás di un kalker kusa. Nos kauverdianu nu ka gosta di nos kabesa. Pamodi si nu gosta di nos kabesa, nu ka ta fase kabesa di algen riba pa baxu. Mosinhu, ami N fla nhos ma mi ma N sa ta ben. Gosi N atende. Mosinhu, mi N ta fla-u tudu kabuverdianu. Primeru N ta fla, N ta fla diretamenti pa bo, abo ki é vidu li é pa bo. N ta fla-u ma bo é lixu di algen. N ta fla ma bo é merda di algen. N ta fla-u dizeju ka poder, pamodi restu di algen si dizeju é poder, algen dja tinha matadu munti tenpu. Má Deus ta djuda ki Deus ka ta da kel-la ki é dizeju li. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é algen ta ser falsu. É algen ki ka gosta di se kabésa. Pamodi ami si N gosta di nha kabésa, N ka ta faze kel kusa ki nha kabésa ka gosta. Nos afrikanu, anos é mau. Anos é un monti di nos. N fla ma un monti di nos é o dimoni. N fla nhos ma Kau Verdi é infernu. Pamodi kusa ku ta kontise na Kau Verdi é so na infernu ki ta kontise. Na kusa ki monti kauverdianu sa ta fase é so pa fla ma es é o dimoni. Es é o dimoni sedu ka feru musu djanta. Ami N ta fla tudu algen pa bo, abo ki N ta fla pa bo. Kusa bu ta fase ku mi? Ki nhos ta abri Facebook falsu, nhos ta matrata kunpanheru. Nhos ta abri Facebook falsu, nhos ta abri na nomi di algen pa nhos fase algen santajen, pa nhos fase kusa ki kel algen ka ta fase. Mos si tudu algen ata na redi sosial kuse ki ki gari partilha. Un algen umildi. El es tipu kantor ki nen ka mutu ten vaidadi txeu, memu ta na si bisti ki ta bisti, el ta bisti sinplis, é un algen trankilu, é un algen ki nen ka ta fla é un algen di bebida pamodi dja N tivi dentu ku el, nen é un algen 5 strela. Nen ka algen ku ta fla ma u ta nen ka es é un xis kantoris ki es é es é senpri na ses kantinhu ketu. Nen e ka ta parse kes artista ki é laskadu na mudjer, ten un monti ki é laskadu. Ten munti ki su ka ta kuidadu ta kumeu bu mudjer propi. Ma si mudjer dau bu toma. Bu ka toma bu ta toma. Pamodi sta munti mudjer ki artista tene es dudu fora kabesa. Artista nho ka kontenti nada ka ten. Ninhun ninhun nho ka ta nada. Mi so mi fla verdadi nta fla. Dja txiga nhos tempu. Nhos un munti artista. Munti artista tudu artista kuazi ten si mudjer dentu kasa. Tudu ten si mudjer dentu kasa, tudu ten si familia dentu kasa. Pur isu ki nta fla nhos kabuverdianu. Nu ka pode, nu ka pode oia rabu saia. Só ki munti algen ka ta pensa na duensa, ka ta pensa na konsikuensia. Pur isu ki pamodi? Pamodi? Primeru N ta N ta das tanbe pa artista, nunka N ka das ben dadu. Pamodi? Ku ta oia tudu artista ta txora so ta kanta so sodadi, so dor, so amor. Pa ka ta kanta se mai ku ses pai ku se mosindadi. Pamodi amor é txeu. Amor na txada. Ma livru dja daba. Ma tempu ta txiga. So ki ta kai riba di algin aves eradu. Mozinhu, odja un frazi ki Gary pui. Algin ten koraju di abri Facebook na nomi di algin. Ave Maria. Obrigadu, Ana Lopes. Si bu gosta, pode fla. Ka ta fasi nada. Ami é ka fofokeru. Mozinhu. Mosinhu, livru ya daba tempu antigu na vida. Ami N ta fla ke vidu li ta bai pa tudu kel algen ki ta abri Facebook falsu. Fla mi di ke jetu ki fla bo bu xinta na tribiseru bu pensa abo é ka ningen. Nunka Dios ka ta dexau ser felis. N ta limia palavra di Dios na meiu pamodi mi N gosta di Dios. É un kusa ki N ta ten senpri na boka. Algen ki ta abri kusa falsu pa koba. Amanti o amigus o indimigus bo é ka ningen bo é lixu i N ta pidi Deus pa e skese di bo. Algen ki ta abri kusa falsu ta inventa nomi di algen pa poi algen pa baxu pa bu koba pa bu maltrata pa bu fase merda ku nomi di algen. N ta fla, N ta fla Deus si es skese di bo. Pamodi? Pamodi? Ami, ami N ten kantu Facebook, ma tudu ku nha fotu, ku nha rostu. Bu ta papia ku mi, mi ki ta sta la. N ta fase vídiu la, N ta partilha nha kusa la. Algen ta abri Facebook falsu, abri na Facebook falsu ku nomi di Gary, ku nomi di Gary. Mosinhu é tristi. Gary é un kantor ki nen, ten munti kantores Ki gosta di sabi, gosta di di gosta di sta si vibe di ke jetu. Mozinho sta li orta. Algen ta fasi Facebook falso, ta pidi dinheru pa ajuda, ki yo sa gari ka ta fasi kes kusa li. Ki ta pidi dinheru pa ajuda, é nos ki ta fasi nos video. Gari ta fasi música. Nos nu ta fasi nos video, ta fasi nos komédia, ta fasi nos ajuda. Mozinho, un kusa triste algen ta pidi mudjeris. Nhos kapiton ka ten valor mas. Anho, anhos kuse ki nhos ten na kabesa gosi? Ta abri Facebook falsu, es, anho, anhos anti di nhos manda omi vídeos, anti di nhos, nhos papia ku un algen, nhos tenta oia Facebook tempu ki fasedu, mo ki bai, ki sa di bai, pamodi Na Gari ten un Facebook dadi ki mi nu konxe kunpanheru e ten un Facebook ma kel un so e ka abri Facebook ti oji ka abri nun Facebook mas bu ka ta oia Facebook ma kel ami é falsu mudjeris nhos kria burgonha mesmu bo ki ten maridu dintu kasa poka burgonha bu ta manda fotu nen pitada bunitu bu ka tene bu sibi kuse ke ta kontise na mundu kuse ke ta pasa riba mundu kuse ke ta kontise ku nhos mosinhu. Fladu timenti nhu ka mori kusa ku ta pasa Bu ka sabi su ta dodu, su ta mori di asidenti, su ta matadu o si bu tra kantoru bu ta fika milionáriu, bu ka sabi. Na meiu di tudu ke kusa li ten un algen Aves txeu ora ke Facebook falsu su ka sabe bon Algen ku maridu dentu kasa, kasa poku tenpu ta manda pamodi e gari ke ta manda fotu di katota. Bu ten katota ton bunitu dimas ku ta manda nhos kiria burgonha na nho rostu, nho ruspeta kabesa di algen karamba. Ma ki kusa li sin e ka di gosi ke ta faze no. Ke kusa li sin dja nho den nhos ta fazel. Dja nho den nhos ta fazel. Gosi li sin kapiton ka ten valor mas. Ka tudu go. Ma mosinhu pur isu N ta fla gosi ka ta bira kantor di verdadi go. Pamo kantoris ten kapiton pa tudu konku ladera. Kantoris ten pitada. Kantor ta toma ta tomadu tudu mudjer? Nau, ta toma so kel mudjer ki é puteka. Kel mudjer ki ten juelhu na kabesa ka ta toma. Abo si ten un maridu dentu kasa ki bo é felis, ki un mudjer ta ki un maridu ta faseu un omi, ta faseu un mudjer di verdadi, bo ten di artista. Mudjer na mundu é ka so pa artista. Bu pode ten bu ídolu sin, pode ten un ka ku gosta. Pa bu gosta di bu artista é pa manda fotu di katota nton? Abo bu katota nton dja bira ropa ku sapatu ki ka ta bendedu. Bu pitada dja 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 bira bu bu dja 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 bira infetu ku ata bendedu gosi. Pitada é sabi, bunitu é kai não. Nho fla mi ki fla. É tristi, é tristi. Ami nta fla nhos, ka mesti nem, ami nem ka famoso. Nka famoso. Man, pitada ki nha mandadu li propi, si tudu ngancha propi, si tudu mandan 50 interu, nka trabadja nunka mas. Nho fazi konta kantu kapiton ki nha mandadu. Kantu kapiton dja manda te família pensa ma nos é ka família dja manda fotu di pitada otu ku pitada txan gordu sima kabesa karneru nho nho mosinhu ami n ka sta li pa npara tudu mundu ma kes poku algen ki ta gosta di nha vida di verdadi nhos pensa antis nhos fase kusa mosinhu mi kual es sta omi ta trabadja kel un facebook falsu algen ta manda fotu intimu pamodi el ta fala ku gari gari bu ten sorti mos. Nu ten ki ta fase un múzika ami ku bo. Ue, Gari un rapazinhu tran mozinhu 5 strela. Ami N konxe munti kantoris ki gosta di si vibe ta sai, kume, bebe, nu rabenta, nu ba pa li nu ba pa la. Ma Gari un algen trankilu mosi. É un algen familiar propi, é un algen na si kantu. Ma senpri kes algen bandidu, kes kantor, ten kantoris ki é más o ménus se bandidu, ta rabenta pa li pa la. Ka bon N ta fla, kada ken ta fase ke ke kre. Omi di mudjer, omi di ki ki kasta di omi ki ta manda fotu di si mudjer? Si kre bu ka gosta, si kre nem puta ka ta manda pra. Oji, dam pena go pamodi algen ta pidi, algen ta pidi ajuda, mi ka, algen, algen manda dinheru propi, mi ka ta pidi ajuda pamodi munti algen sima é un kantor, tudu algen ta kridita mas ki nos. Na, ka ten nisisidadi, algen ka ta meste ajuda me. Não, mozinho, ka sabe mais não. Mozinho, imagina un kusa. Imagina un kusa. Ami nha sabe kusa ki aves N ta xinta N ta pensa, N ta fla, não, ma kel-li ma é ka ser umanu ki el ta fase. Ami nha N odja kusa ki nha N odja ku serteza propi ki nen ka ta kre sabe propi. Aves bu ta sabe kusa ki ta da-u medu. Ma, mozinho, anos ser umanu, sima sta li pa N ba abri Facebook na nomi Toku, pa N abri, pa N ba. Pa N ba pidi algen pa algen pa na oi toku pa N da mi ma pamodi toku é famozu N ta da ma mi el ki sta la dja algen ta manda-m fotu di pitada fotu di mama fotu di kel-li fotu di kel-la kuse ki N ta ganha ku isu kuse ki bazofaria kel-la ten ki motividadi bu ta fase pa xinti ton riba riba la mosinhu kes kuza ki nu ka gosta ka nu fase algen ter di mandadu dinheru pa kel algen li mi é koitadu gari. Mandadu fotu di kapiton pa tudu kula Mandadu tudu kusa. Sin, ami tanbe dja N ta N ta N ta rabenta. Ta txiga un tenpu ku ta kre para pa konsentra. É kes tenpu ku ta para ki o dimoni ta ben. Da-m te dor gopa N fla pa un algen, N atxa un algen fixi pa un algen ta abri facebook falsu ta fase tantu porkaria, tantu algen, ma tantu poka burgonha tanbe. É ka kel algen ki fase kuazi nau, é kel algen ki ta manda kel fotu di si kadera, ta manda. I ka so kel-la, tanbe N ta ben fla kes omi, kes omi panuleru ki sta li tanbe, pa es para di manda algen fotu di furu. Dja sta na 8 omi ta manda-m fotu di furu, ami so nha furu ya txiga pa para. Nun mudjer ki ka kre pa manda-m fotu di pitada pa ka manda-m. Poku tenpu li manda-m fotu di pitada punta si é bunitu. N pega i N blokia. Mi N fla ma meste oia fotu di pitada. Si bu kre pa N oia fotu di pitada, paga pasajen pa mostra-m pitada pesoalmenti. Mi N fla ma meste fotu di pitada, mi é fotógrafu. N ta fla tanbe, N ta fla tudu kes omi, nhos tudu ki nhos ta pa nho kota di la furu, si manda-m fotu di furu nu ta mata kunpanheru. Porra! Caralho! Puta que porra! Tem alguém te mentindo com a mão que passa, porra! Porra! Bu ta levanta ku foto, aí o mensagem tá foto, furo aberto pa bo. Pa, pa para! Mesmu ten ka vez bu amigu, bu amigu i pamodi dja sama bu ta da furu, bu ta mandan fotu di furu, mi N ma mete fotu di furu. Pa para! N ta da nho faka ku faka na karier, por. N ta fla nho moku pa ka mandan fotu di furu mas, pa ka mandan. Nho tanbe mudjer tanbe nho para di manda omi fotu di kapiton, nho ten kapiton bunitu dimas. Otu kapiton bu ta ku kabelu dintu kadier. Nho para! Porka di merda! Sen ruspetu! Nho ka ten fidju pa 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 nho kel é un kusa ki ka ta kaba na mundu. Es ki kusa nho fidju ta ta labanta ku trauma na kabesa. Ta ba skola ta ta fla si un é fotu di kapiton di mumai. Nho ta atxa mesmu é bunitu? Pora, paxenxa na nho kria burgonha na rostu. Na npresta di merda! Por es ki ku bu fidju ta labanta ka ta konsigi ser un omi na vida pamodi e ta dama ku trauma pa nhos ten nhos kapiton nhos ta manda pa tudu mundu. Nhos para es ki nhos ta avi nhos ta fazi nhos merda mi nta ka fazi nhos merda si yo kre deta nhos djunta ka dexa omi fazi nhos video nhos deta ku 50 omi pasa nhos obu pa tudu pa tudu braku ki nhos ten na korpu ka nhos pamodi ami nha preokupason é nhos mininus Ta labanta, ta ba skola, na liseu, tudu mininu ten facebook, ta fla si, oia, oia keli, e, e, pitada di si mai, esi pitada di si mai, nho guarda! Nho kria burgonha na rostu! Nho ruspeta nhos kabesa, porka di merda! Si nhos kre manda kusa si, nho poi anunsiu na facebook, ma nhos ta bendi, nhos ta bendi zekinha, nhos ta ganha dinheru. Nho ta ganha ku korpu. Ago tundi ki nho ki nho oia un omi ia, é pa nho manda fotu di kapiton, ka bu ta fla si é bunitu. I mas tristi kusa ki ten na mundu, omi ta mandau fotu di furu. Karalhu di merda, baruleru di merda. N ka kontra nho nau. N ten noju di nhos, nu restu. Porra. Porra, mo ki nhos é amigu pa mô N sa mo tra bu furu, ta mandan fotu di furu, ta ta manda mas di 20 fotu di furu, kila ka poka burgonha ku ta na el. Si ka bo na facebook ta blokia keli omi ta poi na facebook. Kel é poka burgonha ki nu sta nel, poka burgonha. Uma mi, a menina casa detado, bu ta, inda mudjeris, inda fla mudjer ta manda mudjeris nhos ki nhos ruspeta nhos kabesa, nhos ruspeta nhos kabesa, nhos ruspeta nhos fidju. Inda mudjer é mais ou menos mais bonito. Omi ta manda omi foto di furu, sin, ta manda ta fla si gosta. Nha Facebook sta mandan fotu di furu? Porra! Dja ki nu ta kontra, nu ta kontra, nu ta perguntau pa ki bu ta mostran furu gosi li? Bu ka ta mostran furu, nu ta rebenta kunpanheru rostu. Kel ka poka vergonha. Mo, mo kauverdianu, kauverdianu aki sai na putaria, aki sai na zangaria, e pa trugongu la ya. Anos tudu ki é dimas nu ta fasi. Bu ta oia un algen ta, ta, ta pamodi el sta bo é famozu, ta abri Facebook na bu nomi, ta fasi un monti santajen, ta fasi un monti merda. Kuse ki bu ta ganha ku isu? Kuse ki bu ta ganha ku isu? Munti algen, mudjeris tanbe ta pensa ma é arti, ma, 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 ma é kel algen artista ki sta la, ta manda fotu di kapiton pa tudu konkorda. Mosi, nho ruspeta nho kabesa, pora. Mosi, nho fla nho kantu bes, Zekinha é sabi, ma é ka bunitu nau. Pora. Só di ke ami nta fazi un kusa, mosi, se ka pamodi nu ta pujulikaba nos fidjus ku kes porkaria li, pamodi kusa ki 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 bai pamodi un algen, tudu algen na grupu ta odja. Aves ten munti algen ki ta sta, bu ta sta na skola, bu ta tene, bu ta sta si na grupu, bu ta, ya n'oja ki kusa li kontisi ku ku un rapasinhu di 16 anu. Mos ta kume si mai i ba manda fotu na grupu ka sabe rapasinhu oia mo rapasinhu da da blokia facebook un bes pur isu na fla no kusa no no pensa munti kusa kantu no fasi mosi no no rispita nos familia no rispita nos kabesa no fasi mosinhu si kre no ser puteka mas no ser puteta i i ku di klasi ka no si kre no ta da ma no no ka no da na facebook no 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 da pessoalmente pura ma mas triste kusa ki ta na mundu tambe é kes omi ki ya sai na de kadera li tambe ta fika ta manda kin fotu di Yo de kadera ka nada, ka nada ku mi. Ma pa manda ta manda fotu ka ta purguntan sin gostu. Mo nhos fla mi ngera nka ten ma da di nu kontra nu ta nu ah nha mãe dja nerva. Ta manda fotu di furu ka ta fla sin gosta. Nem fotu di furu mulher nka ta nka mutu gosta pamodi furu é ka bonitu não. Porra! Caralho pá. Ta di gostau di munti algen propi. Mu por isso ki onti N blokia un moku. Ta blokia, ta abri Facebook falsu. Ah Nelson, e kusa ki N faltau respetu? Bu ta mandan fotu ratxa ka kau ta flan si bu bota no petu. Pamodi a ke mandau fotu ta pui na face ta blokiau. Es ta blokiau. Nho para di boka burgonha, porra! Omi, fala un kusa. Antigamenti, kes omi ki ta da ses furu, ta da ses furu sukundidu, ketu ketu. Gosta di nsinha nhos pidi autorizason pa pa nhos kasa, pa nhos faze kontise. Sen duvida, mi ka kontra di nhos. Ma pa para mi na nha Facebook, onti N bloka nhos un restu propi. Mosi, bu ta oia klaru ma es sta na nha Facebook es ta garbata ku gana pega. Ta ten algen mosinhu dizeju ka poder Ta ten mosinhu sima sta li bu ta ten gana rabenta kel mina Zekinha ma bu ka ta konsigi pake dizeju ka poder Pamodi tudu kusa tudu kusa nu ka ta konsigi Ta mandan fotu un bes o kel-li é kuse mos Ta ri po ta tonda fasi vidu ta raganha kadera Kadera so kabelu. Ta ma N ka ta fla si fla-m verdadi si N gosta Nen fotu di di Zequinha N ka gosta pa N ta mandadu N ka gosta pamodi é fedju é sabi ki é sabi ma é ka nun bonitu nau Agora omi ta manda-m fotu di ratxa kadera ta punta-m si N gosta Abo nu ta kontra manenti Mo sta pa mi N ka ten gera N ta papia na internet ma mo si nu ka rakatxa mo N ta da ku faka na kadera mo Mi ki fla-u. Nho para di ke poka burgonha ki sta neli, ke vidu li nta para, nta para por manha nerva propi. N blokei. E ton de abri logo ka ten nem 5 minutu n abri. Manda n ata djobe kes gen pa n tene mas di 200 mensaji ki ta ben ki nos é ka amigu, ki algen ta mandan. Aven bira nen ka ta abri ke mensaji pamodi aves ta ten algen la ki sta la ki ta mandan mensaji ki ta meste un ajuda, un algen ki é familia, bu ka ta kre abri pamodi aves ta abri kusa ki ka bali pena. Ma abri Ah Nelson disculpa si mandau ki foto bu ka gosta mas ami n gosta di bo i suma gosta di mi ka nada ma pa mandan foto di furu pa perguntan si n gosta ka nhos ten diabu na kabesa satanás di infernu o dimonis nhos sta mutu avontadi riba mundu dimas ami si nhos kontinua si nu ten ki ta fasi nu ten ki ta kaba ku nhos ha si nhos kumesa ta fasi ke merda ki nhos ta fasi nisin nu ta bira ta kaba ku nhos pora. Mosinhu, livru dja daba ten motivu na vida, ma kel li go N ka kre pa livru daba nau. Pora, e si un ben sta na intendenti ka ta fasi, ten un mosu ingles dja poiu na mi tumanha ki fla ma ten gana dita ku mi, ma ten gana pa pa ser si maridu, kel li kel la, mi N ka sabi. Ami N ta fla, is ok, is ok, is ok. Kantu ki mina ben ki ben fla, i fla Nelson, mo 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 N ta kre kasa ku bo. N pega N blokia. Ami N ka kontra, ma ka bu stika dimas. Pamodi N fasi vidu ki N ta fla ma ami N ka ta kondena gay, kada ken ta fasi ki ke kre. Ma ka pabia N sin i nin ka bu pudi nha filhu pa fla-m I love you isu mas akilu pa nunka mas. Porka di não, porka não, porku di merda. Mas naquele uma furo preto fino, cheio cabelo, ta punta assim gosta. A mim então jambá furo gosta. Nka kontra não, mocinha. N ten un monti amigus ki é gay, trankilu, ta ruspeta-m, ta ruspeta-s. Má kauverdianu ake bira gay, ake sta, ake, djoli, ta sta sukundidu, aves un, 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 un sékulu sta sta sukundidu. Más di 20 anu sta da se furu sukundidu. Ake sai na kaza, ke dadu konta, es ta pirdi burgonha. Dja es ta sai, ta serka. Ami nha gosi dja ka se kenha ki nha ta afronta ku el. Gosi di nsin é pa, pa ken taia omi nha tras. Nho ka obi ma nho bira trosa. Porku di merda. Pois é claro, cabo-verdiano, ke ki di mas é di mas, ke ki di menos é menos. Kele ami, ami ntom, mi tem rosto di pa mon pu cabelo, ya o até bu, o até bu pensa mi, o até bu ka marido. Nem mudjer nka ta kre da na furu ki fari homi. Porra. Kele tropa ma mi nfronta ku diabos propi. É zangadu ki ta ba Cabo Verde ta bai ta ku mudjer ka ta traze num litro grou. A ke ben ke xinti sa ta tradu koka ta txoman ta intxora na nha pé ta me fika deskansu. E omi ta tra foto di furu ta mandan se pa si bunitu. E mudjer ku se pitara feio ta mandan pa flan si ngosta. Mi nta blokia nho moku. E onti nte mais di 2 horas nta blokia. Nblokia mais di 100 algen. Ma más di 8 algen ta, ta logo ben konta Facebook. Bu toi, toi algen ki ka bali. Bu toi algen ma ta sta dintu bu Facebook ta garbata sima galinha txoka ki ta minha kumida. Ta garbata bu Facebook. Mesmo sima ntra, sima nblokia, logo manda mensagem ku otu Facebook logo. Nton da blokia. Pa nós ta tuna ben, dai burgonha. Nós tem muito alguém que é lixo. Tem muito alguém que é merda, que é mais pior que usa xuxu. Porra. Satanás de inferno. Coitado do gari passa mãe com nós. Mas a mim, a mim, se passa mal com a morte. Passa a também com a vida. Mas a mim, a mim, a mim, a mim, a mim tá nós também tinha os coca. Porco de merda. Nho da nho furu tranquilo, que caralho comi. Mas canho bem frontão. Pamodi mi kila sta fora di kiston. Fla nem mudjer nka mutu gosta di da furu. Sta na moda tu omi ta da mudjer na furu tranquilo. Mas mi nka mutu gosta não. Furu é pa coca, pita e zequinha pa rabenta. Nhos fika nho furu si nhos sta nho djobi nhos kolega, mi ka nhos kolega. Sta un monti omi ki ata la, nho ba ka nhos kolega, mi ka nada mi ka nunka. Nho ben mandan video. Mas video ma monti foto di video. Mas mocinho, keli é ka 1 ku 2 ku 3 ku 4 ku 5 não. Keli sinhor krê ta manda nho furu pa sen munti mudjer ya sabi si furu parse di si mudjer ou não. Furu é pa koka. Dja gosi li dja dja ben kontinua ki tudu algen e bu ta kre di vez en kuandu pô na furu na pô da un kusa na furu ma é ka é fedi é ka porkaria. Dja nerva kenti nho fika na paz di Deus e ka nho dimiti kes omi ta e omi sima sta li. Ten algen ki kustuma manda mensajen, fla, Nelson, N sabe, ta sta la Kau Verdi propi. Fla, N sabe, N gosta di bu manera ku ta fala, N gosta di bu jetu, bu ten un bexu bunitu, obrigadu pamodi bu fla-m si. El fla-m, el pergunta-m si N gosta di nvolve ku omi. N fla, ma N pidi diskulpa, ma kila nunka, mi un kusa ki sta fora di nha kaminhu, un kusa ki N ta pidi Deus propi pa ka mete na kel kaminhu la. El fla, ya, mi gostaba, kili kila, kili kila. Si un dia N pensa ma si kre sta konprometidu, trankilu. El papia ku mi ku ruspetu, N intende. Agora, ten kes ki ta ben. Ta ben, ta ben, não, mas pamodi omi ta kume na furu, ta kume ben dadu, es pensa ma, ma tudu omi ta kume, é ka si, mosinhu. É ka tudu algen ki nasi pa ser riku, é ka tudu algen ki nasi pa ser e, pedreru, é ka tudu algen ki nasi pa ser kondutor, kada algen ta nasi ku si profison. Ami kela nha, kela é profison ki N dexa dintu barga nha mãe, N dexa, N dexa, kela mesmu nha, N ka rajada na e propi. Furu é pa koka. Mas sta na moda, bu ta di vez en kuandu, bu ta da, bu ta membra, su ta da na un na furu di vez en kuandu, ma é ka sima bu ta pensa não. Nha ndura N ka da na furu propi. N ka, n ka meste fla si N dura N ka da, N ka da pa nho, ka sabe tanbe. Pura. Bon genti, nho fika na paz di Dios, Dios ta fika ku nho, ta fika ku mi. Dja N fase dos video oxi, ke ki N ten pa N fla dja N fla, pamodi di serta, sabadu, dumingu N ta fase video li tersa-fera. Pur isu ki N ka ta fase video, manha N ta torna fase videos, otra manha é sesta-fera é dia di putaria. Sexta-feira, mas sexta-feira, dia ki N ta pô kabelu pa N sta bunitu. Sábadu, N ka sabe si si N sa ta viaja kel simana li ô kel otu. N sta tudu na pas. Mi N ta fla tudu algen, si krê bu gosta di ómi, pâpia ku algen di ku silibizason. É sima kes ómi ki ta pidi mudjer, ta obi mudjeris ta manda mensajen, Ah, manda-m fotu di pitada. Mosi, kes tipu di ómi la, ai ki manda nhos mensajen. Nhos blokia. Mosinhu, nhos toma atenson. Mudjeris, nhos toma atenson. Pamo munti mudjer nsa ma gosta di omi famozu. Sen duvida, bu ta gosta ken ku kre. Gosta di kantoris, gosta di algen ki di famozu, sen duvida. Ma sabi modi ku ta manda algen videos di bu korpu. Pensa antis bu fla kusa ku ta manda video di algen di korpu. Ku kre manda, txoma kel algen. Su ten un kantor ki bu gosta del, txoma el di kambra, ti e kudi. A ke fala ku kambra, ku sa mi el. Su kre manda, bu mandal. Mas nhos kuidadu ku manda algen so pamodi algen ta skrebe, purkê mi N pode abri Facebook ku nomi di un kualker kantor li nsin, N ta da mi el, N ta fala ku el, N ta fala ku bo, N ta fala ku bo, N ta pidi-u vídiu, N ta pamodi mosinhu kantoris é mutu poku di kel ki mi N konxe pa pidi mudjer fotu di pitada. Di kel ki N konxe, N sta ma es é un monti gosta di pitada sima mi, ma un monti ka ta pidi mudjer, sta tudu dodu na famozu. Ma tanbe fla, Nu ta baza nhos obus ti tra nhos koka. Tra nhos koka, mi ka nada ku mi. Ma nhos pensa, ma ten munta algen ta abri Facebook ku mesmu nomi di kantoris famozu ta ta ba faz ta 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 papia ku nho, bu ta pensa ma nhos txoma na kambra, bu ta oia si kel algen ki sta la. Nho dexa di nho dexa di pamodi algen mudjer ki ta manda omi fotu sen e sabe kenha, sen e papia ku algen ku kambra pa oia kenha. Ami N sa ma kel-li é un kusa ki ka ta kaba na mundu. N sabe ma mudjeris es sta tudu na npresta ki se ka manda famozu fotu ô omi un ka kel algen fotu di ses kadera, es ka ta ka ta bibu. Ma nha kuidadu ku nhos kadera pa nhos kadera é sima bo, bu fidju bu ka ta oia fedju. Ai bo ta ten bu fidju fedju bu ka ta oia, ma no nu ta oia. Nhos kuidadu ku nhos kadera ki nhos tene tudu fedju kantu perna pretu nhos ta manda omi, omi ta bira ka ta papia ku nhos mas, nhos ta ta fla ah bu ka ta liga mas kel-li kel-la. Ta da noju di nhos. Nhos toma kuidadu. Nton kadera é ka bunitu. Ka nhos nhos kuidadu ku ta manda. Omi su un algen bu kre manda mesmu di verdadi, txoma el na vidu kambra, e papia ku na kambra ku ta e kami el bu manda. Ago pamodi Facebook ten ami N tene munti algen ki tene i N tene munti konta na YouTube ku nha nomi, N tene munti konta na Instagram ku nha nomi, N tene na TikTok mas di 200, N tene na Facebook mas di kantu. Bu ta djobe inda nha videos ku ta mi ki ta fasi nha videos bo ta oia kel algen ka ta fasi video algen ka ta pui nada di di si rostu ta pui so mosinhu ten ki ta abri odju tudu kantor ta fla diretu un ben na si telefoni nhu ba ta djobe bu ta oia diretu ke ta fasi ai el ki ta fasi al facebook falsu ka ta fasi diretu di algen nhos toma kuidadu N sa ma nhos ta manda pa nhos ta tudu na npresa pa nhos ta manda n ka fla nho ka manda nhos txoma algen si nhos kre manda algen ke fotu intimu di nhos tenta fala ku el ku kambra ku ta sa mel. Pamodi mi N pode abri Facebook na nomi di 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 kualker algen ki sta li. N papia ku bo, ami é ka lixu. Omi, algen ki ta fasi kila, omi ou mudjer ki ta fasi kila, i ka ningen. Un dia i ta pagal. Kel un dia i ta pagal. Nhos toma atenson. Mi N ta ka pamodi N ta modi N fla pa yo ka manda. N sta ma nhos ta manda. Mi N fla kantu el mami onti N na mandadu fotu di pitadu N na fladu si N gosta bla. Ma gosi N ka ta blokia moku. N ta N ta ami N ka ta blokia moku. Mi N ka misti ningen pa manda fotu pitadu. Su kre da-m pitadu, ben ti txeu ta sen pitadu. Tisi, benti, benti txeu fla nessa, mi ta pita, como é que mandam foto pita? Mi mi ka trabalha, mi ka fotografia, mi ka mi ka trabalha na foto. Se nhos kre manda homem foto de pitada, tenta papia koi ku cambra. Asi, bu ta esse rosto. Djobe se fasi direto na kes Facebook primeiro. Bu kunsa, ko ko djobe vídeo, pamo vídeo pode tra vídeos. Não, é ka mexe, não, ka mexe não. Já ta mexe artista, ta abri Facebook falso, ta manda. Algen ta abri Facebook falsu na nomi di algen, di artista famozu, pamodi dja sta ma mudjer sta so so kabesa, un monti mudjer ten kabesa so leviana, pamodi kantor si ka mi sabi si ten mudjer o ka ten mudjer, o si ten maridu o ka ten mudjer, ten mudjer ku maridu nton ka ta manda ki kuza la, mo sinhor nu ruspeta mano, nho nu ruspeta pamodi aves aki Deus kansa ku nos, nau ami n fla ma é ka tudu, ami n ta fla ken ki ta fasi. Ken ki ta fase? Ken ki ta fase, sabe ken ki ta fase. É ka tudu mudjer ki é si. É ka tudu mudjer ki é si, ma un restu sta si. Pamodi, nós nu toma atenson, pamodi ta manda kusa pa otu algen, si ku ta oia, N fla nho si ki na grupu, dja N oia fotu di otu omi ta kume mudjer di algen ki sta na grupu. Nós nu toma atenson, é si ku ta oia algen ta mata kunpanheru. N ta fla divagar, sen nerva, si ku ta oia algen ta mata kunpanheru, ta fla, ta fla nu mata algen. Sta ma tudu algen na se tilifoni ten grupu. Dja N sta na grupu, un kuatu grupu ki N oia mudjer di nha amigu, otu amigu ta kume, kume ta manda. Nhos toma atenson, nhos ta deta, nhos ka ta maxi, ta fla, ta fla-nu mata, ta fla-nu, munti algen ka ta aguenta prison. Nhos toma grandi kuidadu ku munti kusa ki nhos ta fase. Nhos fase nhos putaria, nhos sabe mo ki nhos ta fase, nhos fase nhos bakandesa, sabe mo ki nhos ta fase, pamodi ke kusa li sin ta kansa algen. Pamodi tudu algen ten, ami N ten grupu ki nos é más di 100, N tene más di 18 grupu, mi ki ka ta papia na mi, N ta papia na dos grupu so ki N ta papia, ki sta so algen di nha zona, ten grupu di nha zona ki nen ka ta papia. Mi ten kusa ki N ta entra, mi ten ten grupu di rapaz ki nos nu ta brinka txeu, nu ta papia, nu ta konta nos partida, sen duvida, nos toma grandi kuidadu, pamodi dja N odja na grupu mudjer di nha amigu mos ta kume ta fase trosa. Nho dexa ki bakandesa li, pamodi munti algen ka ta ka konxe algen. Monta nha veu ta sta li nsin, omi ta pui tilifoni la nsin, ta ta sugundidu, ta firmau, ta mukau, ta pui na ta ta bai ta manda na grupu pa fla ma bo é bazofu. Dja N odja video ki mos kume dos amiga, e kume, e e guarda tilifoni, e ba pui ke ta kume, nhos odja ti undi ki ta da, aves ta da riba di algen ki si irmon ka gosta, ta bu ta fasi ki kusa li, ten munti mudjer ki ki ta fasi video propi, ta fasi, ten munti ki ta fasi sugundidu. Dja N odja mesmu video ku ta odja me video sugundidu, bu pudi pui tilifoni na un kau, i mesmu gosi ten kambra. Ki sta mindidu ku ta pui na un kualker sitiu, nin sin ku ta pui kambra, nin sin e pikinoti ku ta ama kubri so kabesa, ta firmau, e ta firma ves un dia interu. N ata pui tudu algen pa abri odju, pamodi avês bu ta txiga kasa, bu ta da mostra filis dentu kasa, ta labanta un lumi ku morti dentu kasa. Nhos toma, nhos obi nha konsedju di simola. N sa ma nhos sta puteka, N sa ma nhos sta mufinu, ma nu ta, aku ta fasi nhos kusa, nhos fasi un kusa ben fasedu. Dja N fla da nhos konsedju, nhos fika dretu, N fla nho, sen N fla sen xatia, pa nhos intende. Nhos fika na pas di Deus, N ta fika ku el. Dja N sa ma sta un monti, un restu mudjer ki sta na npresta, un monti mudjer ki ka te kantu omi pa fora, monti omi ki te kantu mudjer pa fora. Ma nu toma bon atenson undi ku ta mete kabesa, pamodi ave bu ta mete, aku sta di kabesa di la ku a mete na otu kabesa, bu ta matadu. Mi ntende na grupu, dja N odja na grupu ki N odja omi, mudjer di amigu ta mo la trabadju, mudjer na grupu ki N odja ki mo manda ta rabenta si mudjer kapiton la na kasa. Ke ku ta li maguan propi, maguan propi, mi nha puteru, mi nha puteru, ma fla la ka seka di mudjer di algen, la ka seka di merda. Pamodi ke kusa ku ta fa ku fase algen, ku fase algen, la ka seka, la ka seka pabia di sta na munti sitiu, pamodi ten kusa ki mesmu Si bo é di bo amigu ku gosta del, ta dueu, ta magoa pa bu ta sta na trabadju. Mo buru ta xa mudjer na kasa, omi ta toma konta kasa, ta kume, ta fa trosa. Nhos odja ti undi ki algen a otu ka ta aguenta, ta mata kabesa, ta mata algen. Ke kusa li é xatu. Kaba ten monti algen na grupu ka ta sabe ken é. Bom, ami N sta na grupu, N ten grupu ki nos é senti tal algen. Sem tal algen ou 50 tal algen. N konxe 4 algen ki N konxe. Komu nu ta fala di ki jetu ki jetu ta pui na grupu. Aves N ta odja vídius. Dja N odja vídius di nhas kolega di skola, dja N odja vídius di nhas primas, dja N odja di nha primu sugundu, primu terseru, dja N odja vídius di mos mina ki ta namoraba ku nha kunpadri ta fase munti merda. N oia na kes grupu. N sai di ke grupu pa N ka oia mas. Nos nu ta fala na grupu, nu ta, nos ta brinka ku nos amigu, nu ta brinka, nu ta faze nos kusa, nu ta papia. Si nu ka, nu ta papia, nu ta papia. Dja N oia ke grupu, ami N ten un xeiu grupu ki N N sai di ke grupu pamodi N oia un monti kusa eradu. N ben fika ku do grupu ki é grupu komédia ku un grupu di minis, es sta li propi, nu ta brinka, nu konta un partida, nu ta brinka, nu ta, nu ta papia propi. Mesmu si da pa parse Pitadu nu ta rabenta propi dentu di getu trankilu sen tra fosi sen firma ka ten problema sen duvida mas ke kusa di ta manda videos mesmu bu ta ami sima sta li nta ba kau verdi nta kume argen nta manda videos ave pode nda riba di familia ave riba di mudjer di familia oi si ku toi argen ta sta sakeru argen ta dau ban ta matau no nu pensa antis nu fasi kusa no nu pensa dretu pamodi na ke mundu li sin. Dipôs ki Mosinhu dja ben uma preta bu boa la nsima, tenta sta diretu gosi. É brinkadera, é brinkadera. Mi gosi N ka ta, mi gosi mi sin paluderu dja toma konta mi ki N ka sabi si N ka ta panha ser duensa propi. Ma kel-li Dios ka ta dexa. Bon, mosinhu, konbersa sabi. Tudu algen ta fla, mosinhu, nu toma grandi atenson, ha. Nu toma grandi atenson ku manda vídiu pa pa algen. Nu fasi grandi atenson pamodi abo vídiu ta manda, ta fla nada é so pa odja. Pamodi omi si kre odja fotu di pitada, ba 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 pol. Bu ta pui NX X X bu ta odja fotu di di tudu kusa. Bu ka meste pidi ningen. Si bu kre odja un algen, bu kre odja un algen, trabadja, bu paga pasaji, bu bai odja, bu ben, nhos kume, nhos bebe, nhos rabenta kume, bu ben. Ka ten nada, ti ma nada, ka ten nada mas. Prontu, bon, nos tanbe, di manera ki no ta li, ki no ta leba li tanbe, ka sima no ta pensa. Mosinhu, odju tambi pa djubi, mosinhu konbersa sabi, dja N papia txeu, dja N grita ti kabesa dja duen, N ta ba kasa pa N ba laba obu pa N dita. Nho fika dretu. Mi, bu ten ki ta ten un grupu ku ruspetu, pa ruspeta kunpanheru, si kre nu ta brinka, nu ta txoma na kanbra, nu ta brinka, nu konta nos partida dentu di ruspetu. Ago, ami dja N oia, dja N sta na kantu grupu ki N saia, Mesmu ki N sai di ke grupu, N fla, Pora, bu ta oia so kusa ku ta kre oia. Ka ke grupu é más algen di nos zona, más algen di nos zona, kredu. N ben la, la ku ten sabe, la na ke grupu, la bu ta sabe e omi ki ten mudjer, si aves bu ta kume, ten munti mudjer ki ta fla ma e ka tene omi, ten munti mudjer ki ta fla ma e ka tene omi. Bu ta diskubri, e si ku ta diskubri ku mi familia, pamodi ten munti mudjer ki ten lumi na kadera. Ma tanbe livru ya daba, omi tanbe mutu kasa, ka ta ten mudjer ki ta dau pamodi nesesidadi, ten mudjer ki ta dau pamodi e puta. Xanga fla mal ki se peka xate. Mosinhu, dja sta bon, nho fika dretu. Nhos tudu ki sta li, Dios senpri ku nho, Dios ku mi tanbe. Nu fika tudu na pas, pamodi dja ka ta da pa papia mal ki si, pamodi rapasinhu tanbe sta. Xa mexi, nta mi kansa, mi kansa nha fanadu li un bokadinhu. Ai nha mai. Tanbe, na anda un un mina preta ku uma rakel kadiera la nsin, ka pa fladu ma ka verdadi, nu ka ta pui mudje ka, ka ta pui modi. Bu podi ka pui pamodi bu ka ta intende. Mosinhu, é brinkadera. É brinkadera, mi ta fla tudu kusa ma na brinkadera. Ma é tudu ka brinkadera. Bo djo fika dretu, N fika na pas. Gosi N sa ta ben txoma un algen li ki meste pa nu fofoka gosi. Deus ku nhos.